Minuman buat yang badannya lagi kurang fit akhir-akhir ini, simak video ini, let's go! Pertama, kalian siapkan lemon dan jahe merah segar. Lalu, potong buah lemon satu irisan dan potong jahe beberapa bagian, dikit aja ya teman-teman. Nah, bentuknya seperti ini. Celupkan potongan tadi ke dalam air yang sudah mendidih, lalu tunggu hingga 5 menit. Jangan lama-lama ya guys, nanti keburu lemes. Selanjutnya, angkat potongan jahe dan lemon tadi, lalu tuangkan ke dalam gelas. Tambahkan juga 2 sendok jahe merah bubuk ke dalam gelas. Nah, jahe merah ini banyak sekali manfaatnya teman-teman, bisa menjaga stamina tubuh dan daya tahan tubuh. Terakhir, tuangkan air rebusan tadi ke dalam gelas sambil diaduk juga ya teman-teman. Diganti dengan air panas yang baru juga boleh ya teman-teman, sesuai selera kita.